Ini dia teman-teman, ini adalah impact yang aku andalin untuk segala macam kebutuhan. Karena apa? Karena impact dari APR AP84 Pro Max ini sudah memiliki torsi di 1000 Nm. Jadi bisa untuk segala macam keperluan, mulai dari motor, mobil, pembukaan ban motor, pembukaan ban mobil, pembukaan CVT motor, untuk mobil seukuran kecil sampai ukuran yang paling besar sudah oke, dilibas banget sampai ini. AP84 Pro Max ini sudah memiliki garansi di 5 tahun. Garansinya bukan abal-abal lagi ya teman-teman, karena memang sekualitas ini garansinya ada di 5 tahun. Untuk paketnya sudah dilengkapi dengan baterainya sudah besar, ada di 10 sel dan dilengkapi dengan berbagai macam tambahannya. Untuk kalian yang cari impact, jangan cari torsi-torsi kecil karena tidak akan berguna untuk keperluan mobil-mobil ukuran besar. Kalau kalian untuk keperluan mobil ukuran besar itu sekalian beli yang ini. Silakan untuk kalian yang berminat langsung cek di keranjang pojok kiri bawah ini.